90%, Princess C. Taray. M. Paruino. Princess May P. Cantalejo. Cheryl L. Estopar. With an average of 92%, with honors, Alea Faye and Gimakan. Gamay mo. Uy! May nga po sa tanan. Actually, I just pay visit sa school. Kaya na ko'y tuyo ni Ma'am Wendy. But I would like to thank Sir Reynaldo Malubay for acknowledging me. Honor na ako nga makabalik diri sa Anibuhan National High School. It's been a long time na wala ta nakita. And good to see that you have now your gymnasium. And thank you so much, Sir Reynaldo Malubay, for continuing all the programs, projects, and activities where your bright future begins. Thank you very much og maayong hapon sa tanan. Daghan kayong salamat, Sir Eric, sa imong nasugdan. Huwag ka mong ibadayon. Final decision. So, sabay pamahali ni Car, pabuto-buto, pataas-taas. Yun, pwede naman po nakapangitaan siguro. Kabaluman ko, ang kwarta is lisod yun siya pangitaon. Pero, man ta pangita o mga paa. If you are willing, nga naay, halalipay kayo ang grade 12. Thank you!